I tuzing kan phungchimtu nih aa thimmi Baibal ca kha keimah nih ka vun rel piak lai. A dih in church choir sinin hlaremh kan ngai lai i cu khawh cun kan phungchimtu nih amah nih herh ningin caan a hmannak kha si te lai. Tuzing kan phungchimtu nih aa thimmi Baibal cacang hi Johan dal li caang 20 le caang linak si. Johan dal li caang 20 le caang linak. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in nan biak awk a si, tiah a ti. Nan zaten Bawi Khrih hmin in cibai ka lo buk hai. Pathian umnak hmun tluk i a nuammi le lungtlun ah hmun dang a um lo. Pathian umnak hmun ah hnangamnak a um, diremnak a um, lungkimnak a um. Tuzing ah caan ṭha in petu Pathian min ka thangṭhat. Cule thusim theinak ding nan pulpit rak ontu saya le Khrihfa upa siseh mipi nan zate par ah lungawinak tumpi kan nei. ECBC isin taya iset tuai to ten lo timi paruk kan nei thlang i ne tabik kan dungzar te ah pakhat kan let khan sal i Pudon ah kung i Khrihfa thawn a si Rangoon ah tuah CBC thawn direct i satuaimi kohhran paruk kan si zo i cumi sungah a tum bik hi nanmah nan si i nan par ah tampi lungawinak ka nei. I CBC ram ah hin association 30 kan um i dayai set toi to tin lo paruk kan um. Cun member hi ting hnih le thong hlei sarih kan si i Khrihfabu hi 940 kan si. I pastor hi 1633 kan si. I cumi sungah hin association 30 sungah contribution a sangsang ten kan tuat tikah association pakua ṭheh hnuah a pahranak te kha nanmah nan si. Association tam sawn nan neh lai tinak si pei cu. Association 30 kan ummi sungah hin contribution kohhran pakhat hming in a thun tu khi association dang hmanh nan neh thlu i a pahranak kha nanmah si. Contribution nan rak thunmi par ah tampi lungawinak kan nei. I hrekkhat in cun CBC kan komnak ziang si a miat tla nan ti ding nain Laimi pumhlum Pathian hnaṭuannak i hnaṭuannak siseh, mucu hnaṭuannak ah, nubu hnaṭuannak ah nasa takin ṭan kan lak rero si ti kha theihter ka duh. CBCGS a hlei nganak ka si i CBCGS lakah hin Falam mi panga kan rak um zo i Hakha mi panga an rak um zo i Tidim mi pali le Mindat mi Reverend Dr. Law Ha Ling khakha a si. Tidim pali le Mindat pakhat a zaten 15 kan rak kim zomi a si. Keimah hi Mirang tong in unlikely GS kan ti pe cu ti. CBCGS ding awmang lo bik tu ka si i CBCGS lakah a tar bik sanching ka chu. E kei hi ka kum 50 le kum 7 in GS kong tuan i term khat te lawng kum 60 a kim ching ding i term khat te lawng ka tuan thei ding i a dang GS hmuahhmuah cu an kum 40 le Yang ka ding Reverend Hrang Tin Khum hi a kum 30 le kum 8 hrawng in GS a ṭuan zo a bang a tik cu caan ka zoh tikah midang pawl cu kum 50 ah an kum 50 ah GS an ṭuan thlu zo i 56 ti vek hrawng cun nih an ṭheh thlu zo. Kei cu mi ṭheh thlu zo hnu 57 ah ka ṭuan ti 60 kuat ṭi ah ka rak tlung ding ruangah buai dang ka neihmi cu a um lo nain GS tar bik buai ka rak ngah cu si. Tuni ah hin caan ṭha tla in pek i kan saya Reverend Dr. Siangkung thawn tla kan tong thei. Cule nan pa sapa hi Sathlau khi keimah thawn buai lak tlang kan si. BTH tlawngkai tlang kan si i kan i a kai tlang pawl cu one batch pawl cu Reverend Dr. Lo Haling keimah cule nan pastor pa cu le Reverend Mike Zung Ceu hihi class khat kan si. Mi BTH kum li kai lakah kan i kum ruk kan kai ṭul. Pre class kum khat thawn Congta yi khin kum khat thawn khat i khan kum ruk a kai tlang pawl kan si i rualpi pawl kha cu theology line ah MIT ah an kai be i kei kha i phundang deuh in ka bo ah ka her awk ter kan ti pe cu. I nazi khat a rei zo nan i kan sim rero phot pe ti nan ning le ka bang ci ding maw? I 1984 ah phunhra Tidim ah ka kai i phunhra cambuai pi ah Tidim peng ah pakhatnak ka rak lak. Lairam pi ah ka hmat kha kan kom sal i Lairam pi ah pathumnak nga ka si i i engineer line le siaun line tla siau thei cu si ko nan ka nunnak hi Pathian i hmang ko tiah kha to ki ka leilung tlu nih khun yi pawl hmu tan san in Bible tlawng te cu ka hun kai i kum nga ka ṭhe ṭhe hnu ah i pastor ka rung ṭuan. Pastor ka ṭuan i kum thum ka ṭuan hnu ah kan dung kum 30 lai thu so ma ka rel kha 1994 tu vek thong hnih ku hluan ni ah America Philadelphia Gaian University tinak ah hin music le science buai kum nga ka va zir i cucun nikhat khal a hlei um lo tein ka tlung kir sal i tawka MMC studio timi Laimi hla thunnak te ka tuah i tindan phunphun kan pek i sound system phunphun kan bun sak i cule guitar puai ro tin phunphun i Lairampi hi ka cul ṭheh zo kum 20 sungah MMC hla kan khummi hi fing thong ruk a kim i cutawk ah tu i hnianghniang te pawl thongbawi te pawl a dangdang i tawk i MMC studio i minthangmi pawl an rak si i cuticun Pathian in pekmi mi fimnak thiamnak te thawn Pathian hna ṭuan ka hrilmi hrim cu si i ti bantukin Bible tlong ka kai lai la ka saya le pawl in rak pam hmai ka ti pe cu phunhra ka kai lai ka saya pawl nih ziang na tuah ding Bible tlong ka kai ding na a maw ti a khat ka tong. Vei hnihnak cu 90 ti lai ah hin 1990 kiangkap ah hin biakinn sung hmanh ah ki ṭha hi lut oi a si lo cu. Ki ṭha timi cu zutama pawl hrangah tuahmi ti an ruat. Cutikah Bible lam cu keimah thinlung sungah Bible lam cu i consultant ka tipi cu saya tampi hung um le ding nan himi Bible pulpit par i literature sapi pahnih ummi Bible hlabu lamah himi hlabu lamah thuron dingmi a um lo mi kha cang thei lo cu ruangah tiah khan ka Bible buai kha tan san ta la lain himi music buai kha kum ngai a thok te hin ka rak thok la la. Cu tikah rualpi pawl in sayapa khui na fe ding ti America music buai ka va lak sal ding kan ram hrang ah ti na va a ve ti cu mu ziang ruang ah ti le cu khalai ah kan khan music timi cu zutama pawl i zir mi si cu pasta pakhat i khai kum nga va pek sal timi kha an a tuk tinak si. America ka hun thleng i kum nga Pathian zaangfahnak a bawi te cu ka hun lak i ka kir sal zik kha tikah zohhmanh America thleng an um hrih lo. Kan i pawl kha i Dr. Lai Sum te pawl thon a feh tlang pawl kan si cu. Hi tawk ah cun Dr. Cung Lian Hup te pawl a bang te ka hlan deuh ten rak fe i kha kha hrawng kha si i Kawlram hmanh ah khin mino te American University a lut hmaisa bik pawl lam cu ka si ve ding tiah ka rak ruat. Cu tikah ka hung tlung tikah ka tlung ding ka ti tikah America ummi khi lumbang hrekkhat pawl kan ti pe cu na tlung ding maw ti tlung ding na va vi ti si cu maw yang ti le cu mi an thleng rih lo. Ke American visa cu um hrih American hmatpung tin ka nei cu maw yang ti le cu hna phai tlawng kai kan si tikah hmatpung tin i pe ci cu an mah kan maw kha vek kan si i nan Pathian ram hrang le kan Laimi hrangah tiah khan a niam te mi thei lo tein khati khan tlung sa le hna kan rak ṭuanmi a si. Cumi kha Pathian in neta bik ah a music lam tla khi Pathian in rampi hrang a ṭul ti si pei cu GS tiang i ka rak thlennak tla khin Pathian i tawlrelmi a si tin khan ka ruat. Cu tikah khatlam ah hin kan innsungsang par i Pathian thluachuah in pek ve mi cu khati khan Hakha Bualrawn pi ah minung thong li cangta pawi rawi laksawng lak in pinyayi lam ah a sang zet ka ong ko nan ka tan ta tikah Pathian in thluachuah i pek sal i ka fapa a lailak tu kha ha sibawi pakhat ka nei. I thong ni le hlei nga khan buai lak i cucun cozah nih direct bakin pi ne usi a pek cu kum nga a ra tuan. Chin pi ne pitu cian mai ha lam ah khan bawi kha ka fapa kha a tum bik rak si cu. I ka ruat rero i Hakha hi leilungpi ka tannak hmun si cu. Asinain Pathian in keimah ai ah ka fapa te rak ret saksal timi khi tetti khan ning khal ka nei. Asinain Kan rampi buai ruangah ka fapa le a nupi ka innsungsang kan monu kan pe cu ka fapa i nupi tla ha sibawi thotho si ani kha Hakha myu ne u si si. Rampi a buai ruangah ka rak tlun thlu i Pathian in hey ka thluachuah pekmi a famkim hri lo ti ka fapa ka hung lak ṭheh hnu ah keimah kha CBCGS ne rak ret la la cu pi ne u si tho tho ah Pathian kha ma nat puin rak ret la la cu ding ti cu ti ve kha kan si. I khat lam ah hin ka zoh tikah Pathian in CBCP hi Among Engineering a tuah dan hi phundang pi um ve i tahṭhimnak ah GS a hrilmi cu Dr. Chum Awi te vek nei ngan ji lam i khuahmu zet maw ki ki yang ka ding khuamu zet mi khal a hruai cule lothlo rumro i khi Laimi lothlawhnak kha ziangtin kan ṭhangso ding ti ruattu Reverend Tuang khan ka vek tla Pathian in GS ding a fial tho tho cu cu le Ochoyi lam ah amah hnak thiam a um nawn pei maw ti vek Reverend Ngun Thawng Mang te pawl tla Pathian hril i theology lam ah a thiam lawng sano a zir a thiammi Reverend Dr. Lo Haling tla Pathian in a ko ve i a keimah vek a himi Bible te si nawn loin tu cu hlabu te hrangah nunnak thap ka nunnak hmuahhmuah hi mi hla te hrangah ti pum a pektu tla Pathian in CBC ram hrangah e rang mang thotho hi kum thum te a si ko nain kawhhran tampi ka rak tlawng man thotho i keimah hrangah cun tu hi CBCGS CBC thon pattet mi cu second round si music in ka tlawng thlu zo i tu hi a vei hnihnak a si. Curuangah Pathian hnenah Pathian i tumtahmi hi a dangpi a si. I tuzing ah tla kan hlasakmi 152 hi i a muril ngaingai kan sak ngah duh deuh lo. Curuang ka rak sak sin hnik ding i mu. Rak ngai hnik ula ti. Himi hla hi thong ka 700 ti hrawngah Hallelujah Cross an rak phuah thok hrawngah phuahmi hla a si cu. Himi hi tamai nga cun cun Baroque kan ti i Baroque timi cu Bandula khet pawl si saman tuah khal le a kir te angki an tuah khal le a kir te inn an sak khal le khet ti ornamentation timi maw a kir te neihmi period ti suakmi si ruangah kan i cun maw maw thong tampi ni hla an sa kan ti men kha ti cu maw thong tampi ni hla an sa ka khamtu thangṭhatnak ka khamtu thangṭhatnak ti sak ding si cu ka khamtu thangṭhatnak a hlon in kan hlon thlu tikah khan kan hla hi mi a tar bik si cu himi hna ke tar hi hla nambat 50 nak khal a um ve lai i Curang himi amah san lai ta hla pawl hi a kirte sak ding mi ti si cu mu. A kirte an phuai a kirte sak ding mi si cu mu. E ve ka sak sang ding mu. Nan thinlung sung ummi solfa thon a bang bang lo cu ka thei lo. Kan rualpa pakhat kha Joy to the World sako ti vawlei lawm tua Bawipa tum la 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 ti sak ve ve ni a rem ve tho tho. Mi thong tampi nih hla an sak, ka khamtu thangṭhatnak, ka khamtu thangṭhatnak, kan Pathian tlanhnak thawngṭha le Dawtnak le zaangfahnak, dawtnak le zaangfahnak, dawtnak le zaangfahnak ti sak ding kha si. Rak zir leu. Na thiam lo khan le poi lo. Vancung ram lutnak ding cu si lem lo maw? Baptist pawl hi vanram kai ding hnakin kan vanram kai lo ding phang hnakin solfa hmaan lo sak ding han phang deuh an ti. Ka kha Methodist le Presbyterian pawl in sawinak si ve cu. Hla hi in nungter zet tu hla hi te hla timi cu ke ka ruat lo kan pupa pawl in hla timi hi a phuah ṭha zet nain phuah ṭha lem lomi pakhat um cu cu ziang si ti le hla hmuahhmuah hi sak ding a rak si lo cu nan thei dah maw khan mi kha tichin timi cu su ding si maw sak ding si hla timi hi sak ding a si la hla hmuahhmuah sak thei lo tahchunhnak ah ban hla ti ve khi sak ding si lo ei ding si cu khaka Hakha lawng in an tuah hmang ti lo Falam khal in ban hla an ti Tidim khal in ban la an ti. Cun kan pu le kan pa pawl hi himi ban hla hi an rak sak dah si teng teng ning a zum cu. Cu lo cun ban ei ti ding si cu maw? Ei ei si cu. Hla kan saknak ah hin hla thu hla malte ka sim ta ding hlam music boy nga tin na cu mu. I thokim lo hla sak kan hmang. Cupi cu zir thei tuk mi si tu vocal technique ti ve kan zir rero mi tla kan lai tam sawn hi thopi kan suah thei lo i vocal power kan pek thei lo ta themnak ah Ka khamtu, ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lian ngan ko. Ka mel sia maw? Kan nih cu zeitluk in dah na lian ngan ko ka ti. A lian ngan lo. A fara tuk. Curuangah Laimi hin hlasak cu kan pai zet. Ziang ruangah ti le kan umnak lai le Laitlang hi suk le so a si tikah kan hnalung khi a pham cak tuk cu. Sungtin par te pawl maw hniang hniang te pawl ziang ruangah surawn si timi cu Laitlang suk so i kan vak suk so tuk nak ah khan kha kan hnalung kha a cak cu. Siangbawi pa Dr. East nih Lai mi pawl cu oxygen hi parin paoh lawng ngah lo inn tang in sin tla hung so a ti. Curuangah oxygen kha kan ngah hmun suk hmun so kan kainak kan hnalung in a ka cak tuk ruangah kan khan Laimi hi hlasak thiam kan rak sinak hlasak kan paih. Asinain i hlasak dan kan zir paoh ahcun ti a dan te kan thiam ahcun kha na duh tok ta ah hina hin Gloria timi ah khan maw Gloria ti tholak khat i sak ding mi cu maw hinan Hakhan cu Pa Thian Pa Thian cu ti si nain kan kan sak thiam cu klo ho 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 kan ti tikah cafang pakhat kha saseh kan sat thlu maw article teten kan rak zur thlu curuangah tu hnu lam ah khal kha i hlasak dan rak zir ko u so tu zing ka lungawi zat cu khuaya tla nan sak tikah keyboard te than nan sak in hlan lai cun do sing ti si cu maw Sialon piang nih Falam khuaya pawl in do sing an ti le keimah le sia ṭel dum kan sing. Do sa ti kha ṭha deuh cu sing kha ṭha lo. I Hallelujah chorus hi kan i Hakha lei pawl tla cun Hallelujah ti hi kan hua zet a bang. Baptist dan si lo ding kan ruat maw? Pakhat pa tla cun Hallelujah vei sarih kan au ding te Hallelujah te Hallelujah Khrihfa upa pakhat kha a duh lo tuk i ṭul ka ti lo ṭul ka ti lo ṭul ka ti mi Hallelujah vei sarih ti lakah ni ṭul ti lo vei sarih au man ve. Ziang ruangah Hallelujah chorus hi kan duh tuk ti le cu khami sungah hin musical genre asilole musical device timi Greek ah te pakhat an rel cu cucu ziang si ti le cu zang ni ko Hallelujah vei thum hi Baptist hrangah a tam tuk. Hallelujah vei sarih hi AG hrangah a tawk cia. Asinain tu hlan kum 300 lai ah 1700 le kum 22 August ni 20 ni ni 21 ni a rak phuahmi Hallelujah chorus George Handel in Hallelujah Hallelujah vei ziang hmuah tuan. Hallelujah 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 Baptist ane zo Hallelujah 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 vei ziang hmuah vei hra AG ane thu hlan lai kum 300 ah AG ane zo su. Asinain ziang ruangah khai vei hra kan sak a si ti thei lo ko in a phuah thiam ti le su khuaruah har za si cu. Hallelujah cu vei thum hmanh kan ning cu. A vei sarih cu a tam tuk cu. Asinain hallelujah chorus na sak ahcun vei hra sak tul cu. Asinain ziang ruangah kan ning lo ti le cu hla hi a sau zong ten cem i musical language ahcun syncopation an ti. a sau te cem. Hallelujah. A tlun te cem ahcun a suk sal lu pan te. Hallelujah. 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 A suk zong a cem ruangah a feh thei nawn lo. Ziang tuah a khi a tleng. Hallelujah. George Handel a fim dan cu cumi si cu. Cu ruangah hla hi ziang hman lo te kha le sak pe rero na duh le cu a sau zong ten cem te ro la. Kawl hla kan nan thei theo ding. Ba de ne do ka do do ka do timi khi. Do ka do do ka do do ka do ti vei thum a sal cu ma. Lai ṭong in let nik sa kan mah cu kan mah cu kan mah cu ti si cu ziang si dik be ne. Dik be khala ne lo cu. Asinain ziang ruangah khai do ka do do ka do do ka do ti vei thum a sal nan kan sal pai lo ti cu zong ni ko da. Do ka do do ka do a sau zong te a cem tikah cu a suk sal duh cu. Cu ruangah man nei lo zet cerani tla hi ti hang in hmang thei me hmang thei cu mu. Khakha i Hallelujah chorus ai a man neihnak cu a sau zong ten cemmi syncope sin. Cu ruangah kan hla sungah tla hin tampi um dingmi tu ah khan khan 56 nan saknak ah tla hin ti hla hla ruaitu pawl hla phuahtu pawl in an ti hrim hi cu ti tahthimnak ah Ama kut chungah ka um, ama kut chung maw a sau zong te cem ka ka um ama kut chung ti ti a sau zong te cem nang maw hla 35 nak tla nan zoh si le ziang a um ti le cu i a khami thela kan sermon lai ding maw reipi ka sermon lo ding phang hlau maw Bawipa thangṭhat tuah u ti ma a sau zong ten a chim. Cu ruang kan Bawipa thangṭhat tuah u a lian bik Pathian khat in sak lo ding i mak phek rawi ding ti si cu maw? Bawipa thangṭhat tuah u a lian ngi Pathian na khin a tang lam ah khin ziang a um ti le cu. A sermi vialte nih a sermi vialte nih ti a sau zong te chimmi te kha malte mak phek rawi sak sela hla khi a tlan sak a ti. Okay, tawk hrih se maw music tu la cu. Tu zing i kan thutlangpi bikmi cu Pathian cu thlarau a si a biaktu pawl in thlarau le thutak biatak in bia hai seh. Kan i Baptist pawl hi aa ta chiat pathum kan nei. Pakhatnak cu minung kan tam bik. Pahnihnak cu kan lian bik, a pathumnak cu mifim kan tam bik. Kan thazaang cahnak pathum a si nain himi kan thazaang cahnak hi kan tha malnak si cu. Baptist pawl hin Pathian Thiang Thlarau i lamhruai mi, Pathian i umpi mi ti hnakin minung hi kan zoh ringring. Tindan kan tuah kha le minung an tam le a awng mi na kan ruat. Kan khawm kha le minung a tam kan ruat men. Pathian thu ngai taktak in Pathian i umpi mi a teptu ziang hmuah kan si ti kan thei lo. Curang Baptist pawl hin vei thum biakinn sung a leng a suak ta lo le khawm an thok dah lo ti si cu. Mai se biak lut aho hman phan rih lo. Han te kuan zai ta khai ni muam ta ti kur muam ta. A hung lut tha ni chairman pa phan rih lo. Han te la la. A vei thumnak tikah zeikom zeikom a si zong caan nih kan hngah lo caah tuah ding a um nawn lo ruangah a khawm thok thei fang kan si cu. A taktak cu Pathian cu a biakinn thianghlim sungah a um. Biakinn sung kan thleng tikah nan mit vangter rua to ula Bawipa ka sual palhnak e ngaithiam aw. Ka mit i vangter la na mawinak ka hmuh theihnak ding hrangah le ka hnai ongter la na thu ka theih theihnak ding hrangah Nangmah umnak hmun tluk i a nuammi le lungtlun ah um lo, Bawipa ka lo duh, ka lo ṭul, ka lo ngai. Tiin to ve men la. Hla te sa ko, cumi cu na thlarau in Pathian a ngainak dingmi si cu. Kan i cu biakinn sungah kan zoh i ziangmi kan tuah. Kan biakinn cu thupi zet nain Pathian hmu lo in so kan tlung sal. Kan hla cu mawi zet nain Pathian aw thei lo in so kan kir sal. Cucu Baptist pawl kan ane chiat tum si cu. Kan ane chiat pahnihnak cu ziang si ti le cu kan lian. Pathian na ṭuan hi paisa i ṭuan ding ah kan ruat ringring. ENM committee ti kan le mi ni paisa khuan tu ding ah kan ruat cu. Anmah si cu mifara inn ah mitlasam inn ah thusimi thazaang pek i thlacam sak tu ding kha. Pathian in Jesuh le dungthluntu pawl a thlah khan paisa thu in a thlah dah kel lo cu. Va fe u, paisa dip khal keng hlah u, zal khal keng hlah u ti si cu. Baptist pawl hna kan ṭuan ding tikah paisa paisa pai hmaisa bik kum thar hmaisa bik nan meeting cu fan zeitin dah kan kawl lai ti si reng. Pathian in a lo ṭulmi cu nangmah a si. Pathian cu a lianmi a si ruangah nangmah i paisa thawn amah lungawiter a thei lo. Pathian i thiral vek pungsan in paisa pek in a lungawi thei ding tin nan ruat maw? Si lo. Na paisa hai lo amah a lian sawn. Na fimnak a ṭul lo mah fim sawn. Na cahnak a ṭul lo mah cak sawn. Ziang ruangah nangmah i fimnak a hmang duh, ziang ruangah nangmah cahnak a hmang duh, ziang ruangah nangmah i sinak a hmang duh le nangmah thluasuah a lo pek duh ruangah a lo ko mi. Hallelujah. Tuni ai Pathian hnaṭuan hi sumpai ṭuan ding si timi kha bansan u. Money without mission without money. Paisa tel lo mission si tu kan thok sal tul ding mi kha. Pastor pawl khal in mi in ka dam lo zet in ti le um ta ri thla ka lo camsak ding ti u. Paisa bawm a tul lo thlacam tawi te si. Thluasuah pek ta u. Khrihfa upa pawl khal in mi dam lo nan thei ve ten um ta ri thla ka lo camsak ding. Kanmah cu online ah siseh khuina khal thla ka lo cam piak maw kan ti thu phan phan. Inn thleng le ah a Facebook hman hngilh thlu zomi cu. Curuangah Pathian na kan ṭuannak ah hin kan lennak in kan ṭuan lo ding i kanmah taktak in kan thinlung tak biatak in Pathian hna kan ṭuan ding kha Pathian a duhmi si cu. A pathumnak cu ziang si le kan fim kan thiamnak in Pathian a hmang lo le mi tuah mawh tu si cu. CCOC san lai doctor tampi tla kan nei cu ca lem lo nain kan lungrual hna ṭuan tumpi ENM hna kan ṭuannak ah CCOC ngai cuahco lo pakhat hmanh kan um lo. Ziang ruangah? Lungrual tein Tidim Falam Halkha kan ti i lungrual tein kan um tlang lai Pathian hna kan ṭuan tluk i a thlum al um lo. Mi pakhat i doctor hun nga convention pakhat ang puan pakhat i nga association pakhat ang puan kha ti khan kan fim kan thiamnak hi a ṭul lo si lo a ṭul tuk ko nain lungrualnak dawnkhamtu a si ahcun kha khai fimnak pawl kha Pathian na ṭuannak ding hrangah a poi zetmi pakhat cu si. Hlanlai ah hin venglai Presbyterian Church kan timi Tahan bazar sak ah biakinn mawi bik hi mah a um. Mi nan zoh cuahco. Pacang pa pakhat nih he biakinn hi a ro in a pui e a ti. A ro pui a ti duh bak la. A ro in a pui e. A thupi zet nain a sung ah ro tinak si cu. Khakha Baptist pawl kan si cu. Curuangah biakinn ziang tluk a tum khat le na thupi khat le pangpar tla hi zat a um kha ka duh set. Pangpar a tam le nupi nu pawl Pathian thusim mi tla an ngai lo. Pakhat, pahnih, pathum, pali, pasarih, pariat. Ah ti. A pangpar siarnak ah a cem. Distraction timi biakinn tla hi mu kan nei tapau in ret rero ding si lo. Pathian kan ton theina ding dawn kham tu a si theu cu. Pathian cu maw kan thinlung tak kan biatak i biak lawng ha ma ai duhmi si cu. Meisa nan nei pam tiah thlai hnua lo hi ti ti cangmi pawl bet vivo duh hlah. Pathian an hmu lo pang ning mi nih hin punghman tein kan khawm punghman tein kan tuah cun Pathian kan komok thei kha a thupi si cu. Curuangah khan CBCGS kum thum ka ṭuannak ah thutlangpi ka kenmi cu ka sim ringmi cu Pathian cu thlarau si a biaktu pawl thlarau le thutak biak nan si timi hi ka keng ringring. CBC in kan lei tisa nak zawn tampi a um. Miphun thu ah kan buai, paisa thu ah kan buai. Tu vek can ram bo ruak ah tla hin kan khawm hi lumhmu zi khawm vek ah a caan a cang theinak caan tampi a um cu. Curuangah Pathian a hmutu taktak CBCP si ter ka duh. Pathian a bia taktak a duhtu taktak kan si theinak ding hrangah kan thinlung taktak in Pathian kan hmuh ṭul a cu. Vekhat cu Baptist khawm pakhat ah an khawm i an khawm ban ah chairman nu nih tuzing a khawmtu minung 230 mipa 100 le nunau 130 a ti. Khawm sungah a itthattu minung 50 a ti. Kami 50 sungah cil thlai phai itu kha 20 an um a ti. A lu pektu minung 180 a pei pe dah lo tu 30 an um. Khawm sung a leng suaktu 20 an um i a lut saltu minung panga. Khawm sungah a bia pakhat le pakhat a bia awtu minung 30 an um. Thluachuah thangṭhat hla kan sak ding a ti. Anih report cu a mak ve taktak si. Khawm sung it that tla report, a hlu pe dah lo tla report, cil thlai it tla report. Cucu Baptist pawl khawm kan si cu. Kan khawm fu lo le a khan na a cang. Thangṭhat lai thinlung tak ten kan sak lo le phiophi ah a cang. Pathian thu i ṭha ten thinlung tak ten kan phuang lo le fim zir ah kan cang. A taktak cu Pathian hi thlarau si ruang kan thlarau in Pathian a tong ding hi thupi tuk sa ko seh. Cu ruangah khawm nan ra tinten zo in thu a sim ding ruat duh hlah u. Tu hi caan hi ka Pathian keimah nunnak in sersiam i a nunnak pek in in tlentu ka Pathian ka biak caan te si. Thinlung te ret u, hnangam ten ret u. Mi ziang an tuah thupi ti hlah u. Pathian i umpinak tluk i a nuammi le lungtlun a um lo sawk ko si. Tusan ai song mak tumtum nan lei ka lung awi zet. Asan himi hlei cun bet nawn hlah u. Ka ruat rero Laitlang accident tam sawn ka zo rero zo pawl si pe yo te AG pawl si thei men ka ti rero jang te le an song bok ring tuk an hna se ti motor o tlan thei nawn lo motorcycle o thei nawn lo a tai se turang motorcycle accident en pok AG mo si ka ti ring an ni thiang thlarau an tul lo. Annih hrangah sawngBok an ṭul. Thiang Thlarau cu a thli te mi biakmi si cu. SawngBok in cun phurnak a lo pek thei nain hnangamnak, diremnak, lungkimnak taktak cu dai tein mi a biaktu Thiang Thlarau si. Hallelujah. Cumi na co ngah maw? Cumi thawn Pathian na biak maw ti si cu a thupi bikmi kha. Kan nunnak hi a yici zenmi thil pawl hi ziangtik hmanh a ring pin kan ṭong dah lo. Pakhatnak mangṭha ti hi te ringter deuh deuh ala a sia deuh deuh ka si. Mangṭha dan tin cang law nan mah ca hin zanriah um ti lo tinak si cu maw? Mangṭha curang hla bu sungah mangṭha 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 te siang lo cing ten kan thlanak si cu. Curuangah thil hi a ring paohpaoh le a ṭha cu cuang lo. Kan i tusan cu Mizo pawl i a ring a piang a chandamnak ti vekin a ring paohpaoh a ṭha kan ruat cua. Voikhat lai Tahan Baptist Church kha san an man ter awk ve song bak tumpi an phuah. Set an ṭheng thiam lo i ki te hung on cun siling par i kum 30 a rak tlak zomi leivut kha mipi mipi par ang burh thlang cu thlarau thianghlim tlak vek lo ding Khrihfa upa pawl an thin he an siling kha tlor thon tuah mi sai ko hi tia tete si khai tete a rei le a ka vivo ka vivo a par i siling par i leivut kha kum 30 kum 40 a khawl mi dai ten a um mi kha songbok hung ring tu ahcun ki dia mi kha a nin thlang tete a nin thlang leivut te cu phu te mi pe par a an nih cu thiang thlarau ṭul lo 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 leivut ṭul pawl an si cu mu a pahnihnak i a ring deuhdeuh de a sa thei deuhdeuh mi cu ka lo du timi kha mu ka lo du timi hi mu a ṭong i ṭong ding hman si lo cu tlangval hre kal va falan duh mi kha ai na mawi tu ka lo du block ci men kha pawl kha ka lo du timi cu ṭong ding hman si lo cu kai kha tawk i thingkung tang ai to mi nu ka lo du ti lo beng tuar kan si cu a ring a piang a chandam na ni lo a ring pau pau a ṭha mi si lo cu Curuangah a ring lampang nan ti hnakin thintak lungtak te thon Pathian nan naih ding kha zuam sawn usih. Ka khuaruah a harmi cu ka lo sim ding. Bible cathar Bible cahlun sungah minung a ting a ting in Pathian biakkhawmnak an ra i puithiam pa i thusimmi kan thei thei lo. Jesuh Khrih minung thawng ah thu a zir i kan thei thei lo timi hmatdan pakhat hmanh a um lomi khuaruahhar za cu a si. Himi mai kan hmang hi kum 25 lawng a rei lai mi so ko si. Atu ve ki mai um lo le a rem lo e khi e kha e kan timi na hna set ruang ah si cu. Tusan cu MP3 kan hna kan ngai motorcycle kan to motor le hmaisa bik ah motor tha rak la thola ti khai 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 ti po kha si khai le khai le khai le kai ti po kha si tik a ring deuh kan kiang kan kap hai on thang a tam tuk i kan hna set deuh cu ruang si cu accident kan nei tam nak ka tik ruat pha re ro cu. A taktak cu Pathian biakinn ah mai man hmang ṭul lo pi. Kei CBC ram ah kum khat ah zarh khat cu song system mang lo i hlasaktu kha le na pi sak, thusimtu kha le na pin sim. Cumi ngai sila ṭha kan ti. Habakkuk tumpi pahnih a fate 20 sungah Bawipa Pathian cu a biakinn thianghlim sungah a um mi hmuahhmuah dai tein um seh a ti. Ziang ruangah? An song system si cu dai tein minung hi maw a ring ruangah kan theimi si lo kan ngai ruang kan theimi si cu. Na hmu ruangah na hmumi si lo. Ṭha tein na zoh ruang na hmumi si. Judah mi pawl in biakinn an ra tikah biakinn hruang an thleng le ve tein a thianghlimmi hmun ti an ruat i thangṭhat hlansa anmah le anmah an hngilh. Amah sersiamtu Pathian lawng an thei. Anmah le anmah an hngilh. Tuni ah Pathian thangṭhatnak hla kan sak thei lo hi nunau ka si, mithiam lo ka si, mi ṭawnṭai si ti kanmah le kanmah kan thei tuk ruangah Pathian kan hmu lo i kanmah le kanmah kan hmu ruangah Pathian thangṭhatnak hla kan sak ngam lomi si cu. Judah mi pawl in cumi hruang sung an lut ve ten biakinn sung si lo maw a hruang sung lut ve ten anmah le anmah hngil in anmah sersiamtu Pathian an thangṭhat i khuvut vo in inn tual ah Pathian thangṭhatnak hla an sak si. Ke lam te na va fe kut ke kholhnak basin nan te tidai te thawn cu the nu an vor lam te an va fe i thuro khua khat laileng khua khat te thawn sual thianhlimnak an tuah ṭhe hnu ah biakinn sung an lut. Thangṭhat hla an sak, ruangrai kutke thianhlimnak an tuah, sual thianhlimnak an tuah ṭhe hnu ah biakinn sung an lut i dai tein nazi pathum sung tla an puithiam pa in Pathian thu Torah timi khi thu a si. An ngai, an ngai. Ṭong ṭul lo tein Pathian i Thlarau Thianghlim in a zel i Pathian i umpinak sung a nuam an ti. Tuan Fala tlangval inn kan leng tikah agenda kan keng lo pi an inn i um kha nuam kan ti. Kan to ve men kha nuam kan ti vekin Thlarau Thianghlim i cencil mi pawl cu Pathian kiangah to i Pathian kiangah um hi nuam an ti. Hallelujah. Cumi cu Baptist pawl kan tep sal ṭul cu. Cumi cu Baptist pawl kan tep sal ṭul cu. Minung thong nga rawl donak timi Bible ca khong sin ngan me kei tla cu ka duh lo lo lo. Minung thong nga rawl donak ding khong sin sia cun pheisa an pek ding cu. Mopuai kan ti tikah ziang pheisa kan ngah si si. Minung thong nga rawl donak kan ti ahcun minung thong nga rawl do ding Jesuh ti than ding si si. A si lam lam lo kha kha minung thong nga rawl donak khong sin si lo. Jesuh kha Johan a ngawng an tan ruangah a tekuai kan ti cu ka kawl ṭong in hlang mai sala maw tekuai nan hrilhfiah ni ko ziang tin se kan ti ding tekuai ti pastor pawl thlacam sak tul mi pahnih um i pakhatnak cu hana pawl ka ti maw hana tla na zet nan mina cazin ah kan ret lo cu tekuai tla rawl tla ei the lo leilung tlun thim thlu mi hman in duh nawn lo timi tla khi thlacam sak kan tul ding a bang te kha Jesuh kha a thinna a te kuai keimah te lawng dai ten ka um ding tiah lawng te thon a va feh kha mipi in a hmuh tikah khua kap ihsin an ra an ra Jesuh an rak ben ciamco. Jesuh in a zoh tikah mipi kha a zaang a fak a ti. A lawngte sin hung ṭum mi Pathian thu a sim, mitcaw a damter, kebai a damter, mina a damter, thu a zirh, nazi pakhat a zirh a tlung lo, pahnih a zirh a tlung lo, pathum a zirh a tlung lo. Zanlam nazi panga hrawng a thlen tikah a dungthluntu pawl khan an ra ra thlang i sayapa hi pawl khi tlung te rawl la zan a tlai tlang si rawl ei ding tlan lei ṭul si si ti. Lei a ṭul lo ding nan mah ten lei sak u ti Jesuh in. A hi zat zat cu ziang te kan cawm thei ding ti. Asinain nanmah te nan nei thei lo maw ti tikah sang panga le nga pahnih te thawn mipi thong nga rawl a cawm. Minung thong nga nunau le tenglam ralkap tel lo maw nauhak tel lo minung thong nga Jesuh thu a simi nazi pakhat an tlung lo cu. Zing i simmi kha zanlam khuathim zik tiang a um timi cu Thlarau Thianghlim in a zel ruangah thutak le Thlarau in Jesuh Khrih kha an ngai ruangah a si cu. Nangmah vek song sisem ti ding ahcun he Jesuh nan ti maw a holh hman ka thei kho lo kan ti ding i kan tlannak rei tuk zo ding si. Minute panga cu ti hlah minute pahnih ah kan tlan zo ding. Asan Jesuh kiang um nuam an ti an tlung lo so ko. Cumi si cu Baptist pawl kan ṭul salmi cu. Baptist pawl kan ṭulmi cu mi si cu Thlarau Thianghlim i hruai kaimi kan khawmnak, Thlarau Thianghlim i hruai kaimi kan hlasangnak, Thlarau Thianghlim i hruai kaimi kan thuthang ṭha simnak a si ṭul cu. Mipi an tlung lo cu. Curuangah minung thong nga rawl donak thuanthu hi minung thong ngan Jesuh Khrih ngai in thutak hlatak thawn an thu a ngainak thuanthu sawn si. Minung thong nga rawl einak a si lo. Jesuh mipi a zoh i a zaang a fah. Tuni ah hin nan hmel tete Jesuh Khrih rak zoh sehla ziangtin ha deih be phaw ding. Kan rualpa pakhat kita puai ro sizang pawl hrang a lim khai ka tuah sak i Tidim pa pakhat ka ko. Hi tawk ah ummi si, ha ta tuah theimi zet pakhat si. An rualtu cu ka hmunkhat ah ka itter i ka kan i kha khan dang ah kan um i zing ah khan saya mung saya mung mizan ah ka rualpa kha a thaw ka zoh i a um nawn lo. A thisen ka tham i a rak um nawn lo, a rak thi. Ka thla ka pha tuk. Bawipa, hi ka rualpa la ko la nang ziang na ka na hmang ding. Kanmah hmanh a hmannak ka thei lo ti a rak nung sal a ti. Anih mina thlacam cu mak ve tak. Bawipa, hi ka mina hi la ko la nang ziang na ka na hmang ding. Kanmah hmanh hmannak kan thei lo ti. Pathian in a hmannak thei lo ruangah nungter sal cio mang tak. Tuni ah kan hmel tete pawl hi Jesuh in rak zoh sehla zaangfah za in in hmu pei maw? Thlarau ngai duah do, thlarau ti hal le rilrawng in in hmu pei maw ti kha ruat ding si cu. Salm 84 sungah a fate pahra sungah ziang um. Mirang ahcun na biakinn hruang sung i ni khat um kha a leng ni thong khat um hnakin a ṭha sawn ti. Kan i Falam le ziang lo ah khan Hakha ahcun na biakinn sungah a ti. Tadaing do duin hai a ti. Kawl ahcun tadaing do duin hai timi cu biakinn hruang sung i ni khat te um men hi nidang hmun dang i ni thong khat um hnak a ṭha deuh ee. Salm 122 sungah Bawipa biakinn a ra u si tiin sawm tikah ka lung awi te. Tuni ah hin zarhpini ni khat te Pathian biak ding kan ra tikah na thinlung na thlarau in a ṭul tukmi naan sawk ko si. A online ah hla hla ngai ding tampi um si, tuthang tha simthiam tampi um ko si. Biakinn feh ṭul lo a ti tu pawl kha ṭih si. Inn i na ngaimi cu nangmah hrangah si, Pathian hrangah na pek theimi cu na ruang pumpi si. Curuangah Roma tumpi 12 sungah curuangah ka u le ka nau pawl a tam zinmi kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak ruang Pathian i zaangfahnak ruangah nan ruang pumpi hi a thianghlimmi le cohlan a tlangmi raithawinak bangtukin Pathian hnenah pek u. Cumi cu nan pek dingmi biaknak taktak cu a si. Pathian in a thil dang a ngaih tuah lo. Thinlung thianghlim te thon ka sersiam mi pa ka sersiam mi nu keimah biak ding in ka biakinn thianghlim sung a thleng ma thleng lo ti a lo ngaihtuah rero. Biakinn kan thleng ceng ahcun cu Pathian tong ding zuam usih. Hai khawl pa pakhat in thu a than i thudik thuman ka lo sim ding. Pathian kan zum ding si le vancung ram thleng ding kan zum ding kan thleng lo pangpang si le kan sung tuk. Kan pasa te pahnih cu an miat deuh lai an i lakha an ei. Kan i lakha le ei lo biakinn na thleng hell ram thleng ding cu a sung tuk thudik ka lo sim ding. Tuni ah hin biakinn sung kan thlen mi hi Pathian thinlung tongmi taktak si kan phu. Curang pastor pawl thu kan sim tuk sim tuk lomi pali ka lo sim tan. Pakhatnak cu sual sual ngaidamnak maw sual thianhlimnak, a pahnihnak cu ziang si ti le peknak, a pathumnak cu ziang thlarau thianghlim tu, a palinak cu Pathian Jesuh Khrih second coming rat salnak le thuṭhennak tumpi hi kan sim tuk lem lo kha khal kha kum khat a ve khat te tal khal kha simsa kan ṭul. Kei January thla ni khat ti kum thar nan ai rero hnakin December 30 ni khat zan i silo ni khat ni biakinn nan rai khuk bilin Bawipa kumpi kum khat sung ka sual palnak ngaithiam ka theih lomi sualnak ngaithiam na mit rem lo ka tuah nga mi na hna rem lo ka tong nga mi in ngaithiam u. Kum thar sungah thinlung thianghlim te le nangmah ka lo duh deuh theu nak ding i bawm hram aw tiah sual sirnak service tuah sawn la ka duh cu. January ni khat cu na du le nu lo na thleng ko cu. Acun na thung thleng cengmang ding ahcun sual ngaidam cia tein na thleng kha a thupi deuh so. Lo kan thlo tikah van ruah ti lawng a thupi lo ziang. Miong kha thupi. Nan miong ah khan te cian tampi um, vunnel tampi um, hrampi tampi um pawl kha na hung thian lim ṭheh hnu ah tidai kha na lo sungah thleng the bangtukin ziang ruangah mi vekin thluasuah ka dong lo, ziang ruangah mi vekin ka nun a nuam lo na ti rero mi hi na sual palhnak Pathian hnenah na phuang lo ruangah tla si thei cu. Christian kan nunnak kha thupi zat sok kho si. Biakinn sung nan ra tikah khala Bawipa ka sual palhnak i ngaithiam aw. Kha kha hmaisa bik na tong ding mi si cu. Hmaisa bik Pathian hnenah zaangfah kan dil ding mi si cu. Pali sungah ka ti pakhat cu Thiang Thlarau. Tuni ah hin Thiang Thlarau thu hla hi Baptist pawl hin kan rel ngam tuk lem lo. Asinain Thiang Thlarau thu rel dok lo a ṭha lo. Pathian Thiang Thlarau in kan harsat caan ah in hnem. Hla tla hi ti Thiang Thlarau lam in hmutu Christian kiang ah um camcin nitin in hruainak kutin ti vek hla te pawl tla kan sak sal tu. Thlarau Thianghlim in mi phurter nakin Thlarau Thianghlim in kan nun in zir i in rak hnemmi rak si cu. Bible ca chungah Thlarau Thianghlim ti a ngan tam bikmi hi dungthluntu ah a si. Tirhthla kan Hakha cu ziang an ti? Access kha Hakha Bible ah lamkaltu ti ma lamkaltu ah hin vei 60 a um. Korin kuat khatnak ah vei 30 le vei ruk a um i cule Rom sung eh sorry Korin Korin sungah hin vei 30 mi Rom sungah hin vei 10 vei 30 le vei ruk hrawng. Bible ca sung i Thlarau Thianghlim ti a ngan tam biknak lamkaltu ah hin kawhhran a ṭhangso bik si cu. Kawhhran a ṭhangso bik. Kan nunnak ah hin Baptist pawl in Thlarau Thianghlim lam hruainak. Amah lawngte cu AG te pawl, dangdang pawl, Pentecostal pawl Thlarau Thianghlim ri vek in cun ruat duh hlah u la. Asinain a kai Thlarau Thianghlim mi tuah dan kan el ruangah kan man tla kan hnong lan ta ding he phan a um zet cu. Tu vekin ram kan harsa caan ah, tu vek i kan tha dawng caan ah, tu vek i kan lungleng kan nun har caan ah, maw Thlarau Thianghlim ka mit i vangter aw, ka sualpalnak i kholhfai la vur vekin ka rang ding. Nangmah ka hmuh theinak ding i bawm aw, nangmah um ahcun leilung tlun ah ka famkim zo ti. Voi tampi cu Greek kan ti, Hebrew kan ti, Latin kan ti. Pathian i a hmanmi cu Greek khal a si cuang lo, Hebrew khal a si lo. Duhdawtnak ṭongfang si a hmangmi kha. Nu in naute hi kum khat le hrek tiang a ṭong thei hlan sung hmuah ṭongkam a hmang lo pi. Duhdawtnak mit si cu an ṭong kha. An language kha duhdawtnak si cu. A fa nih a nu a zoh i ka nu nih i duhdawt ti a thei. A nu nih a fate zoh i ka fate a dam, a ni, a lungawi ti a theih. Cumi language khi ziang language si cu? Duhdawtnak language cu. Thlarau Thianghlim language thil thupi cu. Ka nung kum ah America in ṭhangphawknak tumpi a um. Cumi ṭhangphawknak ṭek ka tu ah khan nan thei ding. Hlan sak an cawl nawn, hlan sak nili an rei, ninga an rei, zar khan rei, zar hnih an rei. An cawl thei na lo. Tlawng pawl an tlawng phuan cu thlang si ruang kan an colh ter ruang a si. Ziang ruang khan tin a thong thei maw? Khai Christian University ah hin devotion pakhat an tuah i missionary pakhat pa an sawm i missionary pa pakhat in siang ti tu lai Pathian hna kan tuan mi ho tuan tul ruang kan tuan na te mi nih tuan ti ruang kan tuan a taktak cu Pathian hna na tuan na ding hrangah Pathian i duhdawtnak kha na sung a luang ter aw ti si cu na thei thiam maw Pathian i duhdawtnak na sung na luang ter le mi fial tul lo na tuan thei te Mi sual ngaidam aw, mi sual ngaidam aw ti cu nangmah i ṭuan ṭul a cang cu. Asinain aw keimah khal Pathian i duhdaw ti ka sual palnak pi khal kha Pathian i ngaidam si khawh an tin na hung tep ve ten Pathian i duhdawtnak le ngaithiamnak na hung chung ah a hung luang ve ten mi ngaidam a har nawn lo. Christian tampi hi maw fialmi ah kan tla tiah Pathian thu kha nan sungah luangter u tiin a sermon ṭheh ve tein kha kha hla an sak an sak an sak an cawl nawn lomi thlarau thiang in ma cang vai dah Christian theologian ah hin a hmingthang zenmi Charles pakhat cu Charles Stanley kan timi pa amah hi mi piangthar zen sinan hiti cabuai cumi thuthang ṭha sim salo i i ten thu zir mi A kawhhran i a ṭhang, a ṭhang, a ṭhang, a ṭhang, a hnaṭuan i a ṭhang, a ṭhang, a ṭhang. Asinain a direm thei lo. Nikhat ni cu a rualpi pali a sawm i vacation an lak i thla in cam bawm u. Ka sungah Pathian hna hi tluk a ka ṭuan nain diremnak a um thei lo. Bible kan siar ding, thla kan cam ding, a phi kan hawl ding, cui diremnak khuina a um ti kha kan hawl sal ding an ti. Cuticun rualpi pali pawl in hmunkhat ah Hotel ah an riak thla an cam Bible chia siar the nu ah zing khat cu an to tlang i Charles Stanley na mit sing ni ko la pa na pa in nangmah nauhak te si kha na ṭang ah a lo cawi a lo awi lai kha na mitthlam a suai ni ko ate a rual pa in kha Charles Stanley kha te khai direm the lo pa kha kha na nauhak te lai na pa nih a lo cawi kha ruat sal ni ko ati a mitthli a tlak a tlak a tlak a tlak ziang te le Pathian tu i a sim rero a sim rero nan amah ngaingai i Pathian i duhdawtnak kha a rak tep nga lo pan sim thiam maw tabaw nan pau maw ka thei lo a khan sa ngaingai lo thei tiang a thei a khan sa ngaingai lo a pa in a nauhak te lai ah a cawinak thu la ang ruat tikah a mitthli a tlak ziang te le Charles Stanley hi a nauhak te lai a pa in thihsan mi si cu Curuangah Pathian hna tampi kan ṭuanmi hi a si dan vek ten kan ṭuan kan ṭuan cu si ko nain Pathian in i duhdawt taktak i a ṭang i cawimi pa so ko ka si ti na hun tep ngai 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 tikah na na ṭuannak kha Thlarau Thianghlim umpi mi ah cang cu. Tuni ah hin a biakinn thianghlim sungah Thlarau in a lo umpi mi Pathian i Thlarau hruaimi thutak i a biaktu mi kan si theinak ding hrangah kan zate hrangah Pathian thar thluachuahnak pek sak hram seh. Amen.